Le amataina le tapo inga ma le inga ma le Sauniga lau whanau nei tai au. Se ia o ina ia wha iu ina ile nei aso. Fo i atu le inga ia te oi. Ona o Yesu o mātou ole mwala o tuai nei tai au. Alanga le whanau le tua. Amen. Hallelujah Jesus. Ya, alala mai lalo. Wharo lava. Eo te manatu o leo ua. Ua le inga i le tua nei tai au. Tātou te sulaina i rona alofa mano na ngā leia ala e tātou vivi inga pisapasenga tātou vi i le tua. So i lofo i leo o mai nei taimi i ole tātou taulanga ma sfurua ia po lau foa ia ole leo o mai fo taimi o leo o taimi ona a whai ei lau ia so se tangata whai whatoanga e a tos whatoanga e whapena ona i ele nau tainga i ele taimi e fua mai ai ia ma whaongaina watu e whatau e mō mai se len ia pena fo ila le tai au le nei o lau lulu le nei tai au te tonu fo o le ua lama whai u nei tausanga e tele a ni awala e mai ele tua e whamunia i tonu o tātou ainga malo fo wha malosi mai ina ngonuenga le tua ma nei a le whalongolongo mai fo i le nei tai au i le pese na whai e le viinga nei tai au i o whatau lea le pese lea wha mai e whamaoni a le atua o le whamaoni fo i nao le atua o lea u te i loa ai o no whamaoni pe le atua i tono stato e kalesia e mesi fo i tātou umalawa i le iasesi i leo whamanuia i le atua i tono nei ngā luenga Wau mai e la le tusi nei a le luka lon tau pue e sfulu ma le ono o lona whai upo e sfulu ma tasi ma le whai upo e sfulu ma le lua ia o ase wha malo si au fo i lau whai ngā taulanga e sfulu ai ma le taulanga nei tai au te tonu fo i leo lila leo tau ngā luenga e whai lea so i luma si whanga le tua e le pupu fo i lea au le tua na te whamanuia i tātou a inga tai tasi. E o lava i alon whanau tono ninga duenga. Ea, whai maile tala ruka. Sfuma le ono a mos teimi te o se tala masan. Mai o le whamaoni i mei titi. E whamaoni fo i o ia i mei tele. O le e le ami o tonu i mei titi. E le ami o tonu fo i o ia i mei tele. Whai pu suma tasi whai mai. A whai tau te le whamaoni i le maa moni o le ami le tonu. O aise na te tu atu ia te o tau le mea moni e tausi. Hallelujah. Whai po suma lua. A whai foi ua o tau whamaoni i mea ale tangata isi. O aise na te tu atu ia te o tau lava mea. Hallelujah. Ua o kaule i loa kuia makai kusa kuspa ia me loi o faso sol foi matsua Hallelujah. Fai mai le tala le fai upus fu mai o le fa maoni me jiti Sofia ia e pule i me tele o ai le tala no ai le tusile o ai le benefiti ai o le tangata e whaamahoni. E mwhaina e whatotua. E mwhaina e usta. Ai e le whaamahoni ai mena. E le ato mea uma. A ovo ina e tū luma i le ina ua ave o e teadwe. I le ole whaavau. E le whaapea mai e whatotua ina o mai au whale mai. E le ai o le whaamahoni. Le whaamahoni. Telefone now a o si o tātou tamai i teimi o tātou whai a taula. Oka, i o le lopo le alesi kusi o la whamaro si ua. O mana malama le kalesia. Ke do fo iwa, no fo ilo fo i le kalesia ia le whionga le tua. Ai o teo mai a le upule al whamaoni. Wai, o te iloa, e le mawhai na e mawase mele le ipe ai le whamaoni. So se au wala,
Ele fa pe no lo sau I le lotu fa maoni. Ai la te le fa maoni tu lo ai. La te lo fi tau I malo to lo I tu avonga le ai sau I pe a o tanga tsa. Le ai e lo fa pe ta ka ko ekalesia. Ale upu moni ana. Te lo tatou I fa maoni I le ekalesia le fa maoni tono le ainga. E o fo ia u ia malo u savalinga. O le mena ta te whaftai I le atua. Wai anga ka le wha maongi I le kua. Ki re rupo whese me waka lo pala solo. Leo kau sisira mai leo ke kukua kui. Ia whafkai le kua. E mo ia ka ke le wha maongi ki roke. Ai wha maongi a le atua. O le wha maongi la le tala noa mai le tuspa ia. O le tangata e wha maongi me titi. E le wha pia mai tuspa ia. Fa maoni me tele ona e moile me tele me skama I mea no ngela I kiki a se mea ava ku foi ele ku se mea la kiki a ke lo ka kai ava se mea la kiki pi fa li ango ia si de vanga wa o I se mea ke le a fonga le fa maungi le ia le fa me ka ku se me kiki e o avo I lo so ku ngale ka go pikira ko ka ke le o le ko ka ngal fa maungi ngau le bele ri soli le yo lo wakari ira fa maungi ia me o me ia sa fai en ka fonga le lai o ke le la ko fai longa mai o fa maoni fo e le fai longa va pese longa wa e u maling viskenga e nga va kule le ko fa maoni le ai e o ar ka nga kai ele ya sao a ko o ele ko fa mau me foi nga ang ki nga ska ka ku lai le kai ka I mer ka kai ya o nga se fal fenga le ka la mo e la nga ye ele ka u le pule le mar ko mai ai ka ua le pule le fa maongi ka kai la ngal be kai fa le le ngi kai au ia ma kai kai fa mut ke manga fa uma la ku se la nga sa ka penga le ia wa ia a fai upu suma lu fa mai a fai fo I to te fa maoni I ma moni e le upu nga sa o le ma moni o ke fa kusinga la le upu le ma moni o le mea moni fa mai ai fa maoni I le mea moni po le mamone o le mamone fa tusa I tupe e tatu te mau e laulang nei o loa I e tatu te u I tatu lima fa mai la ai fa maoni le o loa le u I tatu lima e fai tatu taulanga masfurua ona fai mai la I o le tua le si mena so mai ai o ai se na te tu watu ia te o tou le oa moni e tausi. O le oa moni e tausi. A e wha maoni la le o loa le tatu te mau. E whai e lau taulanga ma lau sifurua. Ona au mai la ia le atua o le oa moni. O le a le oa moni. O le oa whale nganga ia te o. E whai e ona e tu e wha malolo le ma. E whai e na e tu e wha tu pili. E whai e na e la unga ina le upo le tu. E whai e na e wha malosi tu ai le tonu le kalesia o le o moni na le fa mai le tua e fa mauni la o le te fenga luenga ona fo ina mai le ya te o le o moni ia te lo nei sai au ia fa mauni fa ili se uso fa mauni me titi ia to fiela ia o e pule me tele se fa ia aka mai ele fa ili si uso fa mauni le la o mai ki simbas ia e kali o mai fa mauni e ko ke me sa ko lulu ia lela ko se le ki simasi o ngisi o la malanga ku sa mo ka fau io no le fa mauni o le tu haleluya ia le tu ni ta au ia ta to au mo spese ia sunga te akono de au ina ta to ta langa mas fura i nei ta au ia fa mo le lava ele si ta langa le fa kwa vala au mai le wali le fa ia o te le lo ina fa mo ele ma le sika ka langa le lu mai ia ele le tsala ma lu ta fa ia au ma ta langa la yo na o le sta langa ma au le si tai ma le fa lo mo te via ia Mita le poto le mauoloa iana oa papele malosi lona malosi ya o iloa te fao
Hallelujah. Ia whanolo mai lau au tau. Si o Sauniga se talo e whapaia i le tātou taulanga mariswhurua. Io e moni upo le nei pese. Le li e le nei tai au. Mātou fia lava mātou te whoa i le nei tai au. A wā mātou te talitonu. A mātou whoa i malu whamaoni o mātou lotu. E te whamanuia i lau whanau. Talo whapaia, whamanuia le nei iswhurua i man nei taulanga u whoa i nei tai au. E o fo i le taulanga whapatoa le nei tai au mātou tu inatu i o au. Talo se e whapaia ma whamanuia i lātou. Na tu o lātou au, mo lātou di mai tonu nei tanga. Se e whamanuia i tonu o lātou ainga. Tai tōlua mo lātou whanau. O a awala sa whapenana awala mai nei selen. Mātou te talo i ei o whamanuianga i sos mea lava. Talo whamanuia i pisinisi o lātou fo i awala mai nei selen. Ia on mātou te talo i ei pēlo wanga lelei. Whamanuia mai i toenga o le mātou tapo inga nei tai au. Whatasi mai o yangang pa ia e manuia i mea uma mātou te whaia. Fo i atu vi inga i atu o ono o Yesu o mātou wale mwala o tuene. Langa whanau o le tu. Amen. Amen. O tātou iai le Sauniga o le whaamanatunga. I tau fia pēlo loto tāpua i le atua nei tai au, tā pēna lou tangata. Saunia lou loto e whaapenana i talia le whaatusa o le tino ma le toto o Yesu Keriso. Sauniga na tā pēna ina e ia mo i tātou. Tātou te talo. Mātou iai lou mamalu nei tai au le atua. Mātou te langona lou whaamao. Mātou langona lo wanga le lei. O e asi mai ai mātou le nei tai au. Mātou te iloa ai e te loo tu lafo ai e te loo tu au noa lau whanau ma lau e kālesi. O lo mātou iai nei tai au le atua. E loo so mātou mā losi po so mātou le lei. O le whailonga wa aia leo o lou le lei ma lou wha maoni ua tele na ua. Wa mātou toi mawai le nei tai au ma le nei aso. Se malanga ina umi o nei tausanga le ua mātou tu lata i le whai wina. Ai mātou te whawhitai tele le atua. O lo wanga le lei ma lo alofa wha alia lea. Wa e toi au mai ai lo mātou wala ma le soifua. O lau e ka le sia le nei tai au. Lea mātou te whape atu whawhitai tele i mea umu. Mātou tā pena, mātou te sauni e talia, le whaamanatunga nei tai au. O le whaatusa o lou tino ma lou toto. O lou maliu ti ngai lunga o le sātou. Na ofo ina mai mo i mātou. E tongi o laina ai o mātou tangata le anga ma le anga sala. Anga le lei mai o le whaawawino le sauninga. Ona o Yesu. Hallelujah. O le sauninga le nei e whaamanatu mai aia i tātou. Le taulanga na whaia e le atua e ala ia Yesu Keriso. Ma tātou manatua ai. O i tātou o tangata na sala. Ai na whaia e le atua, le suinga, ina ua maliu Yesu Keriso mo i tātou. O le tangata whai mai e le aise sala. E le aise me tau le anga ina ai. Ai na wha tau le sa tauro. Ona o e mau le tangata le anga. Whai mai a upu o le tula whono e wha whono ina i lato uma. O he wha tau le la au. Ai na awai a Yesu ina. Ona o le sala ma lau sala. O le tangata sa whaia e le atua. Wana le usita ia. Le upu ma le folfolanga le atua i le soifuanga ma le ola sa soifua. A le tātou te whaia pēa i temi uma ma aso sa uma. Whai mai a ia.
Ia o tau whaia lea ma wha mana tunga i a tau. I aso uma tau te ai ma whainu ai. O le upa Paulo ia Roma whai mai wanga sala tangata uma. Ma ua le o le mamalu o le tu. Whai mai o le oti o le tutongi lea o le anga sala. Ai o le mea lofa fuai na mai. E hala lea i le soifua Iesu Keriso na maliu le satau. A lea tātou te langona i taimi uma tātou te o mai ai. Wa o mai le mamalu o le atua. Wa lofa ngia i tātou e le atua. Ono o le maliu o Iesu Keriso. Wa tanga i oe mau. O na tātou whaalata lata atu i a te ia. Pe mai o tātou o tangata sa le aiso tātou wha moe moe. Sa taua i tātou o whanaunga le toa sa. Sa au noa i tātou ma whea ngainga le atua malona nu. E ha lea ua tātou langona le nei tai au. Wa tātou whaalongo i upo le manuia. Wa tātou whaalongo i manuia o le atua. Ai se a le maliu leo Iesu Keriso. Le tau mawhai atu e moli atu ia te oile nei tai au. Le ka le sia le atua. Au ai nei mama ia te oile Sauniga le nei. Au ai nei tau mama ina ia te oile maliu leo Iesu Keriso. E le whai ngofia ia te ia na alu le sa tauro. Ai olo nau stai. Ina ia e ola ma o wola. A lea ua tātou sauwhanga i le manuia le ola e whaavavau. Ono le fuafuanga lea le atua. Sa ia vava ai mamau mai ai. E whaia se taulanga mo e ma. E le ai a seisi. Na maua paua lea na olona atali e pele e totas. Pau leo tangata e whaapena. Ona whaapena na i ai le mea lea e mawhai ai ona tongi o laina i tātou. Only him that qualified to set us free. That sanctify us to die on a cross for you and I. Lele ka le sia nei tai au. O te toi whamanatu ia te oe. Taimi uma e te talia ai ma e tau ao ina le whaatusa o le tino ma le toto o Iesu Keriso. O la ua ngani ia te oe. Au e te wa ai wa na o se areto po o se waina. Ai e sila lo loto ma e va ai. O le soifua leo Iesu Keriso na ofo ina mai. Na maliuti ngā ai lunga o le sa tauro. Na ia talia ai whaiwhainga ma talia ai sauanga. Ma upu leanga uma na lafo ia te ia. Ona o le manatu mai ia te oe ma. Le nei tai au tā pena o lau tangata. Le a ngalulu e atu lau whai ngā luenga. A e tau au ina le whaatusa o le tino ma le toto Iesu Keriso. Na e tā ofi le se tātou talia whaatas. I feel you.
E se tala. I se uso masanga i se nuu. Na soifuaifo o se nuu e whapenana lima vai ma le matitiva tangata. O uso masanga ia o le ingoa o le tangata e sili ona leanga o le masanga lea. O yo. O le ingoa o le si uso masanga o le tangata e sili ona le lei. E ta ua o ye. E matua atu whawhea ngai lava winga o le masanga lea. I le soifua e o nei uso i te tono le nu. Sa whai o ma fili o le nu. Ona o le malosi o le ami o le anga. Tele o mea le anga na te whaia i tangata o le nu. O le langona sa i tangata o le nu. Wa nau e whapena na fia wha o le oti a te ia. Ona o le matu ia o ana mea le anga ma ana mea se sa whaia i te tono le nu. O ye o stangata e whapena. Na tai mua i mea le lei. E whai ma whaatai ta inga le lei. Ai ei le aso. Na whapena na oso whaia ai ei o. Se whale o stangata o le a inga le nu. Wa ia whapena na ka lepe ma whale anga. Ma tau ma whai anga hoi mea o le a inga lea. Na maua e tangata ma lato fasi a ta ia. Na maua le avanoa yo e sola ai. Ai na matu ai longa na moa i le fasinga. E tangata ia. Na ta moa yo wa fiola ma sulu atu. I se fale maua ai so na lafitanga. E le isa fale paua leo le fale na toi sulu iai. Na sulu le fale o lona uso masanga o ye. Ma wala au ia ye. Te fiola. O te fiola. Faisa mea o te lafi ai. O loa muli mai tangata e fasioti a tia. Na tu ye ma tilo atu le whaamalama. Le lau tu mai o tangata e to tele. O mai man laifi. Ma maa. Ma me whaapenana whaao ai le oti a yo. Na savali mai e. Ma wa ai atu wa lava toto uma. Fofonga o lona uso. Ona ofu o masasae. Wa pisi ai le toto. Wale anga uma. Whamele tala yo ya ye. O te fia ola. O te fia maua se mea o te lafi ai ma ia i lato. Whamele tala ye. Yo. Wa vave mai i lato. Mai au ofu o te ofu ai. A watu o ofu e te ofu ai. Wa fesu ia i ola ei. Wa ofu e ye. Ofu o tangata o yo. Ofu sa pisia ma leanga. I le toto ma leanga i le fasinga ua masa sai. Ai ofu yo, i ofu le lei. O na uso masanga o ye. Wa mai tangata ma tatala mai le faitotoa ai wa tu atu. Ye talia i latou. Ai le yalu ye wa tu ye ma fai atu lo na uso yo. Yo. Au te popole, au te fefe. O leo wa ya te au. Wa e ola. O na luatu leo ye. Ma wha penana o mai tangata ma fasi ma wha umatia i ata ia. O le tangata sa le sala, sa le anga sala. E le isa mea te tau ai na oti. Ai na fasi oti e tangata na tuli loa ia yo. O na o lana sala. Ua oti e o le tangata le lei. O le tangata sa tau la mua i me le lei. O le tangata sa whai ma wha taita inga i me le lei. O na o le manatu i lona uso yo. Wa toi tu yo ma vai atu. Oi talo fai. O na uso ele aise me salai. O ia lea o tangata sa te tau na oti. A wa oti e o tangata lelei. O na o au o tangata sala. Wa mai tangata. Ma wha penana tamu whai e wha mawhana whana ia yo. Au e te tangi. Wa te tau ai le oti o la uso. O le tangata mi o le anga. O le tangata le anga. E ka le sia e whapena le mena whaia Iesu ke riso mo i tātou. Sa le te tau na alu o ia sa tauro. O oe maa ul tangata sa te tau na iai na. O oe maa ul tangata sa te tau na talia. Le whaasalanga i le oti.
Ai na talia Yesu Keriso we ya sui le tulanga o ma. Len le chai ao te wala watu ia te oe te ngata le kalesia. Ia e tulai man le chai ao ma lo fa alo. E fa mai atu i le atua. Ma fai atu sautala ia te ia. Lona sui tulanga ia te oe. Ia e langona le tulanga na fai e le atua ma oe ma. Ia le soifua Yesu Keriso. Lo tino lea ma lo toto le nei tai au tama. Na matu sauni e talia. O le tatalo si e whapa ia ma whamama. Mātou te talia i le awa ma le mi ngau e te tau wai. Mātou te tutupe ma le awa ma matau ia toi. Mātou te whape atu, mātou te talia i le awa ma le mi ngau. Anu o lo ma liu la Yesu Keriso. Wa au mangalo ma au walai. Wa e tangi o lai nai lau tangata. Wa e sui ai lau tulanga. O au tangata anga sala ua taua mi o tamina. Wa whaola i nau. Ono le maliu o Yesu Keriso. Leo te tuai ma le nganga whaafitai tele ma whape atu. Whaafitai lau maliu Yesu Keriso. Whaafitai le tangi o lai no lau tangata. O te talia nei tai au ma le nganga whaamau lalo. Lau tino ma lau toto. Ono o Yesu tātou talia. Amai au le whailo sa whaafitai. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Alang alau whaafitai le tua. Aleo lo wanga whaafitai a taia. You taught the veil. You made a way. Whaafitai le mai na uma. When you said that it is done. Thank you, Lord. You taught the veil. You made a way. When you said that it is done. You taught the veil. You made a way. When you said that it is done. Yes, Lord. Yes, Father. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. Oh, at the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. Hallelujah. There's no greater love than this. You have overcome the Mato moni mau I lo walofa, wa mato tali tonu I lo fa maoni. Pe yo na falia I le tai aole nei lo mato watua. Lewa mato talia malanganga fafitai, le foai na e foai ma yaike riso moi mato. Se wa mato manuia ona oe. Wa mele maliu malato to Yesu Keriso e fai ma fa manu yanga I la we kalesia. Fai ma fa manu yanga I la fa na o tangata. Fa fetai wa mato wa mioton wina I matou ona la wa mioton. Wa matou mawale ola ona wa fo ina le soifua atoto o Keriso. Se wa matou manuia ona oe. Wa ilo I matou ona le tauranga le faia. Fa fetai lo wanga le lei. Fa fetai lo fa maoni. Fa fetai o fa lava wa matou malolo ai. Wa matou sauloto. Wa matou manuia ona lo le lei lo matou watua. Pati ayo matou lifa. Matala sobi ingalo mato watua. Moli ato mato loto se mato fala e ate oe.
Awa o e ta tau lava iai lo mātou atua. Awa o e lava lo mātou tamau le nanga le lei ai mātou. O mātou maua le nei mafutanga fia fia ono lo le lei lo mātou tamau. Se mātou whala e ia te oe. Se mātou whapala ia te oe. Wawe whaia mea sili sili moi mātou. Ile mamalu malevinga. Hallelujah. Ia whaapaleina oe lea soae. Ua momolia tuia te
tu sama oi. Ela isi tama tu sama oi. Ela isi alofa. Ela isi alofa. Matou te fa tusa ia no alofa tama. Wa fo ida mai lo soifua atotoa. Na ia matou mawale ola. Lenga taile ola ile ola gadai. Ale ola tali. Wa o ia no fa manuia. Fa fetai. Fa fetai tele tama. Wa matou manuia ona oi. Wa matou manuia ona oi. Wa matou mangala ona lo walofa. Tawa mia toluina I matou ona lo lele. Wa matou sauloto. Wa matou sauloto. Ona we fa sauloto ina I matou e ala I lo maliu malo toetu. Tawa tanga I matou ile ola I fa baba. Wa ela ngondo matou leo. Wa ela ngondo lo matou ala lagati. Wa matou la ngonda lo pai mai I matou. Wa matou la ngonda lo feta la mai ono lo walo. Pati o matou li. Va feta itele. Va feta itele. Va feta itele tama. Va feta itele tu wa no ina la we kalesi. Va feta ilo manacho mai. Matou la ngona lo pai o matou lo. Matou la ngona lo fa manuia mai le tai aule. Oli ayo matou hanga. Vivi yo matou lo to ya tio. Toi fa tele ai sautou la pat. Emonia lo soifua oi lo matou atu. Emonia lo soifua oi. Etele tu uai matou, etele tu la fo ina lava I matou. Ete ia I matou. Pati ayo matou lima. Mawalunga sobi inga lo matou atu. Ia o. O lo lava suafa Yesu Kristo. Langa le whanau le atu. Amen. Hallelujah. Ia whatalo whaleo I Lotu a oi. Mai whai ai ele lei a le atua. Amen. Hallelujah. Whamaoni leo lo atua.
ia te oe. Le o tāpena lana au au. Moli mai le fina ngalo le tua po lana upu ia te oe. Sunga le di fai au ia Elia. Sa o le pin. Ia leo la avea mala va o le fina ngalo le tua mo tātou le tai au le nei mala watu mo le whaaloa. Tātou tutu lai mai. Tala lo loto ia te Ia tatala ngai mai lana au au. whaalo Ona whaawina le atua. Sa ia moli mai le fina ngalo le atua mo tātou. Tala atu lo loto ia te. O le atua na te sila fia mea. O ia foi na te whamanuia I lau ngai mai ma lau toia ngai a. A whai mai la upu le atua. Le foi fua mai lava na upu ia teia. Sei vanga na ua whatau nuu le mea ngai a tuia. Whapena foi lau su mai ma lau ngai mai le tai au le ne. La ngai mai sei whamanuia le atua ia te oi. Wa mafutianga wa whaita. O le atua e tali ai tātou. Wale upo le atuolo ia I le ola. Wale sulu le o tātou wala mana malamba o tātou wala. Le upo e whapena. Manuia ai tātou. Wale ola lea ia I tātou o ewa mauaui. Hallelujah. Tala atu ia I lo loto. Whatanga o ia. Se ia mori mai. Ia te Ola upu e paia e ai le Hallelujah. Ola upu o le sulu I o uae le malama foi lea I o uala Fatonu ai le soi fuama Ola upu e paia e ai le mata Ola upu o le sulu I o uvae Soy fuanga Ola upu Sing it one more time Ola upu Ola upu Ole sulu Io upae Le malama Oilea Soy fuanga Ola upu e paia Ola upu e paia Ola upu e paia Ola upu e paia Abatu saupati ya te ia nei tai au. Hallelujah. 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 Ale amatu falongrongo ila upu nei tai. Penale se nolo wangale nei matu te le uria nei tai. Ana le se nolo fa maoni matou tele o mai le chai. Ana le muli mai lo alo fa me lo wanga le lei. Ele aulia le nei chai au fo.
O le masina muli o le mātou whainga malanga le nei tau sanga. A mātou tū ma toi wāwai atu I tūa I lo wanga le lei le tūa. Mātou te whapea atu. Whawhetai. Whawhetai. Whawhetai tele lo mātou tūa. Nā tia lava lawa wona I le nei tūa. Ia ia te oe pēr le viinga. Ma le whamanu, ma le whaneta. Le a mātou whalongolongo fōi, I no whetalai mai le nei tai. Wha atoa toa mai oe. Lau whina ngalo I le nei tai. Sei o mātou whalongolongo. Ai fōi atu le viinga ia te oe lo mātou tu. Amen. Amen. God is good all the time. I've died a lot for the two and nature. Tai tai mai lo soifua malawola. Tai fo mo le no te tula yai. Sa ba pe le toi mo so no nature sama. Ai fa vitai ile lo fo le tu. O toi mo se avano. O te au ona tua ia te oe I le upo le atua. Ai le I umana nei tau sanga. Malo soifua. Malo le wha malosi ngalwa ngā le atua. Malo le ono sai. Malo le wha parpale. Alo o tato hui pei tu tonu. Teimi e taunga le muai, ma teimi e le taunga le muai. Soifuanga. Ma le olai, mea wa aia o tātou mata, ma mea e o mai. Aia e mana tua, a wane ngalo ia te oe. Polo misi le tua. I will never leave you. I will never forsake you. O te iai pe ia te oe. E tu tupu hafa fita hauli. Pe o na tātou wawai pea, ma wawai pea, ma wawai pea. Ngā solonga mai o neila langi. Ma le por kalame le atua o lo whaau au pea. Amene. Tātou te le popole ai. O ame o mai. O ame tātou te ui ai. A wane popole. A wale atua tu vale. O lo soifua le atua. God is still sitting on his throne. Me fule le aia se me tātou te pole ai. Amene. Pe luta luta, mai taimi o le aso, pe taunga malie, pe le taunga malie. Put your trust in the Lord. Tu upelo fa tu tuanga le tu. Ele toi fo ia tua I se le le la langi nei. Amen. So tapena fo ia tatou. I so se taimi. So se taimi. Hallelujah. Mai Paulo wo masani taimi umha. Hallelujah. O masani teimi e taunga le muai, ma teimi e le taunga le muai. Whapena fui la tatou. Alleluia. Amen. Tāwhitai le alofa o le atua. Alleluia. A mata le nei masina muri o le nei tausanga. Vi ia hele alofa malanga le leo le atua. Ai. Le tatou wolo le upo le atua nei taia. Natu foi o le nei tusi ma le se fai upu se tasi o le a o fia tala noa tuai ma o auna tuai a te oe nei taia o se fai upu ua e whaafonga so o iai ma o whaalongolongo so o po iai fai tau ma le so a fo i le mta upu atoa ai ale foi upu o lo ofia o to mai I le nei tai ao o te fia fa malosi ai pe ia te tatou nei tai ao Filipi e fa a maua so taimi fai tau a to hal mata upu ai o mai ana lo fai upu e ono malefitu Alleluia tele lava se mea o tu tono le nei
nei foi upu e lua. Hallelujah. Mata utia le mata ngofie fai taua ia sa masani au te fai taua ia ma o fai taua i pea ma o mana tunatu loloto ia i upu. Manei laina o lo i tutonu ole mata upu le fa le tusi a Paulo ile kale si ai Filipi. Ole tusi fa malosi ma le tusi ti mai ma le tusi fa manatu ai pea ile e kale sia a o ngā lulu e pea i le ngā lue ngā le atua ia ono sai ia fa pale pale ia tātou wiloa o na tātou ui tutonu whainga tā taimi e taunga le muai ma taimi e le taunga le muai. O le whai upula te talitonu a tātou masani ai, tātou whai tau so. I le nei leina. A wha pēr, o iei se sina te whai tau a toa mai le leina lea. Ono ma le fitu. Hallelujah. Amen. Mana ia la te fai tau tasia. Tā mole mole. Ia. E fai. I le te talo, ma le wha tonga, a toa ma le wha vitai. O le manuia fo i mai le atua. O lo sili sili lava i mea uma e manatu iai. E leo leo ina ai o tōlo. A toa mo tō mafau fau ia kerisu. Hallelujah. A sila sila lele iaile. Ile vai laina. O le fai upu leo tātou fai tauina. Ma le tusi lea tātou fai tauina. Ile nei tai ao. Hallelujah. A sila sila lele iai. Ma va ai lele iai. Olo matua. Ta umaya ia te oe. Olo matua fa ai loa ma ia te oe. Le amatanga ma le tadi. Amene. Ai fia fa au tu i se ulu tala e fa pea. Ia tātou soifua i le file mu o le atua. Ia e soifua ma o wola i le file mu o le atua. Amene, pa mai. Awane i popole o tau i se mea tasi. Awa ne i popole o tau i se mea tasi. Aleluia. E tolu a mea o tau fia leo langa wha lea nganga ma le kerisiano. O ia mea tolu. O le ami o tonu. O le file mu ma le ori ori. Ami o tonu. File mu ma le ori ori. Au te fia tala noi le file mu. O le file mu lana te tau fia atoa isi mea e lua nai ai. Ami o tonu ma le ori ori. Ai aunga uma i le file mu. Aleluia. Ale e le file mu. E fa solo ina vai le ami o tonu. Ale e le file mu le o le tua i lo loto ma lo loto. E fa solo ina vai le ami o tonu. Ale ai foi le file mu. E liki le mu alo oli i le. Amen. E lana na ufai atu ai.
O le file mu, na te tau fia mea ia e lua. Ale ia le file mu o le atua, e fa solo atua ina vai, le ambio tonu. Ale ai foi le file mu o le atua i Lotu. E fa solo a ina tafe le mu atua, le oli ia atua. Hallelujah. Amen. Your joy, without peace, your joy will drain away. That is without peace. Hallelujah. Your righteousness is getting weaker and weaker. Hallelujah. O le mea mola le twita noa tue ia tue ne tea. E yon tatou whai tau ina tu sin ne tea. Whamai, don't worry. Awe te popole. Aua e te popole. O le ale tali o le winga, aua e te popole. Ana e so o mai aia. Hallelujah. Na e so o mai aia. Whamai aua nei popole o tau se mea tasi. Nā la so o mai. A ia whaelo atu o tau manao i mea malawa i le atua. I le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. Hallelujah. Wai ngai so o mai ma le tati. E se le o le atua. Whamai aua e te popole. Aua e te popole. O le popole, e leo se vaenga o leo langa kerisiano o tangata. Amen? Sawa? E leo se vaenga leo langa whaalea nganga o le tangata. Ke karikonga e le jesi e popole. Amen? This is not your lifestyle, a Christian. Langa e le popole se tangata o le ali. Amen. Se ka ngai popo ka o ka. O e popole. Ke lo ai le se i ai popo pe. O e popole. Don't worry. O la ke akamai a foi ala ke popole. Amen. Pele ko kongele rent. Pele a ko melo ko kongi. O le la kaki si masiele a koa maluku. Amen? Whamai le atua, aua e te popole. Why? Ku ui le li. A ngai so o mai aia. Give thanks to the Lord. Tu ui le atua me uma. Pe ungo veka ki oe, this is not our lifestyle. Ele o se o langa lea. Ele a fia le mero le popole ele o langa kersiango. Amen? Sawa. Hallelujah. Praise the Lord. Se vanga ngal kanga kele karia inga Yesu. That is his lifestyle. Popole. Feme meai. Ele lo polal me la fai. Po ai aku e po ai a fesili ai. Anga so o mai ai. Amen. Aur kanga kirsiano. Tangata whatever na iloa matalia Yesu Keriso e vea mari mfaola ele popole. Po a me u ai ele popole. Esawa. Amen. This is not our lifestyle. Ele ole langa leo. Awangi fa popo le mele ya oe. Awangi fa popo le popole lo soifuanga lue le tua. Nanga la fa le tua ku mai ya ke le menga. That's my problem. Amen. Ku le anga so mai ya. Nga so mai ya. Ele o mamau ke le. Nga umang fa mai awe te popole ku wa ku le. Hallelujah. Mai tu se petero mo fa i bo lima ma fitu.
Ia tu inatu ia te ia mea umatou te popole hai. Wai bai lai. Tu ileli. Awa ke fe alwa mamol pole. Nga ke fe masia isolo amal pole. Haleluya. Nga ke kamila milo solo ale akala ngoma le afionga pa ia le tu fa mai ia tu watu ia te ia me uma to te popole ai awa o loo manatu mai o ia sole sa ole le fa mai o loo manatu mai o ia I will never leave you nor forsake you sole ele pepelo le atua a fetalai ale atua e taunu. Hallelujah. So make it a habit. This is not part of your lifestyle. Hallelujah. Au wangi e whapopoa e popole ilo olanga. Amen. Ia valongo na ilisi mena. Alal mea le ngai popole. Why do you worry? Amen. Na mea le ngai popole. Why ya ke mi kau so e? Amen. Na mea le ngai popole. Mafuanga momua. Wa fai el flesh fai uma. Amen. The flesh make the decision. Hallelujah. Number 2. Wa fai el mafofau fai uma. Amen. O le uso la o fai el mafofau fai uma. Ole popole. Wa fo le wa fai el le mafofau. Wa fa tino le mafofau. Le fai uma. Ai le fai uma na le tu. Pa wa tala le tua. Ole mai e chao. Favelave. Ole o ko meki ole o sol mafofau pe a. Amen. E mo mua o sol mafofau. E mo mua o sol feles. E kali fa fika audi. No. That's not the answer. The answer is peace. Ole file mu. Amen. Ole file mu. Ele faia ele mafofau li tati. Melanga ele ingai popole. Hallelujah. Melanga ele ingai popole. Ole result nga ole fai ele mafofau mar felesi ole fai uma. Ongo le wa ku le tua sa ka ku ia ele fai unga fai mai ele tua. Nga au mai le ele tua ole file mu. And that is the answer. Ole talina. La ke fa kali foi pola se kali. Ala wale banga mal ole file mu. A au mai ole file mu fai loa. Ai ale au mai ole file mu. A wale fai. O solo mal ma fofau. Fa mal ma fofau fai loa. Amen. Fa mai sara ya aperam. La baku kiki le. Asia, le wa fai ma fofau. Ele mena lang na oile tu. Ele finngano na le tu. Fa mai sara. Amo la baku ya le kiki le. Boy, le wa fai ma fofau. Le wa fai fereshi. Ele finngano na le tu. Amen. Ya, ola la men kupu. Ya, nga wa e sila fia ma ulo. Le men tupu. Wo so mai le ma fofau. Fai le fai unga. Ai le au mai le tali. Hallelujah. Amen. Kangoi popo fa pelo ma fofau. Ma fofau, keep your mouth shut. Aua e ke koe pisa. Aua ne e whaatanga ina lau mawhauwhau e whaia le tali.
Lawe ka ko ke le ola, king o mai o mea. Kau ke leo si sai I manatu le tino, manatu le mafofao. We live by faith, not by sight. Lala mena oi. Va ku foi la ya apelam. Ai fa nga foi mafofo apelam mo. Amen. Hallelujah. E kanga po apelam, apelam. Say e foi mai foi e. Awar foi. Amen. Ai va ku foi apelam. Ai fa nga foi mafofo apelam mo. Sorry. Que eu for. Hallelujah. Abraham. Fa sao mea. Abraham. Se yang mai le file mo le. Awe ke bave Abraham. Yo. Nga mai ba vo sao. Va ku foi going. Vo fa nga foi ma vo going. La me noi. Peter yane esele alofa ole tua a. Iva masina fa na mai lo la iole. Ole tamara. Fa na mai le tino. Luas furu lima tau sanga. Ai fa na mai. Dea lo pele o Yesu Keriso. Dea la tatu sauni voi e whamanatu. Le liu tino tangata mai. O le tali nā le atua. E dea o le tali o le atua le mawhawhawa tangata. Make an effort to stop your mind from involving decision making. Awa lawa ngai e ku ua se avangoi lo mawhawhawa. Maulangona, e fai ese fai unga. No. It's a no. Awa lawangi e ua ese avanoa. Awa fo inge e entertaininga. Awa fo inge e fia ina lo mafofau. Au kala ia lo mafofau. Langa e vave ia le osol mafofau. E mua aso mele mafofau. Mafu angalana e leina e popole. Ona ua fixe le mafofau mea. Au la fata di mai le atua. Nga o ia nga ke mwhaia le mena. Na o ia na te watua le file mu. Amen? E o e kau maua mai le mea le au ke. Amen. Hallelujah. Amen. Tele nau ke siano le ai fa pena. Le fa pe ta tau io. Na istanga tai ele tari ina le Yesu Keriso. Ai ke siano le fa pena. Ele na tia fo na me. Tele. E saua le lotu e saua tapua i le tua. Alai popole. Alai popole. Amen. Ala me fai le mafofo. Fa mai le peti lalo. Amen. Angal loko nito sfuru fai po lima. Olo le peti lalo salonga ma mea maululunga uma. Ua fa sia le mata upua le atua. Olo fa toi lalo ina mamanatu uma. Ia ana ile atua. Le peti lalo. Amen. Famai tu sia momua peteru fai pu momua. So fasten the belt of your mind and be alert, resting your hope fully upon the grace that is brought by
Jesus Christ. Fusi. Loka. Ka au fili mafofo. Ele fa pe o fa ku. O fa ngaka ko mafofo. Le. Au manga o mele le. Mafofo nga le. Na langa le nga fusi. Ia fai malia mai awang e. Fai ia se fai unga. Au nei e tu ua le mafofo. Maulangona e fai se fai unga. Mela na le na e popole. Hallelujah. Langa la te whelua ia mal popole ia so uma. Whelua ia mal popole ia so uma. Why? Because the flesh involves. Ua whai e la ngona le tino. Amen? O le nei o tau fusia e surunga titi o tau mafofau. Ia whao tauta ia toa toa, o na wha moe moe i le alofa tū noa. E mōlia mai a te o tau, pe a wha lia mai ke riso. Mea ngai whaile mafofau. Man. A ka woso mai lo mafofau, whai unga, wha tonu mafofau. Nanga ngā le kupo wha whikauti. Hallelujah. Number 2. Pray. Na tolu a mea umaloa. Number 2, pray. Tatalo. O a mai lo volanga tatalo. Hallelujah. Le fai fon talo dato i kalesia. I lunga ole. Sum. Tatalo. That's number 2. Ala so mea. Amen. O mai lo soi fuata salo. O le atua le tātou se au ona iei. E le na o le atua o le pō. O le atua fo o le au. Amen. Whakua ka kalo ale si le pō. Amen. The God that we serve is 24 hours 7. E le ngā le pō. E te talo ai. Te talo fo i leo. Ai alu lau da vale te talo. Ai alu da vale mo pole tu i le tua. E ke whalonga kua aua. Sau le vile mua le tua. Wai. Langa lawa i kua sa oa i le mesa warikati. Amen. Lawa i tu ua sa oa i a te ia. Langa o inga whai mai e tu watu i. Hallelujah. Amen. O ia ngu mela le tua. Ia ngu mela ke fongi le tua. Hallelujah. Ye lopo ngai kumula ke fongi isi ngu mela ele ngu mela le tua. Hallelujah. O ke le ngu mela ngai ya oe ya kile ngai popole. Wa foi le wo vidi over mai. Fai loa. Amen. Se ngu mela ngai ya oe. Ka kaunga ya te oe ngu mela le tua. Ia fa maka kele lau ke fongi ngu mela le tua. Ai le o le kumo lau ke fongi isi ngu mela. Nga ke abakua ia ke oe le popole. Fa la velava ia te oe te miuma. Amen. Ke longa ngai ke sa fa mai ia te oe ngu mela le. Amen. Ale la ta ua. Amen. Ole no mela le tua. Ole Jeremiah told for you but call unto me and I will answer. Vai le. Kele wala awa se sima. Amen. Langal menga le kupu ai le se. Wa vilinga ya. Ya. Ola se me fa mela. Saulo ngar kare. Ale va mele tu ke vili aku ya. Hallelujah. O si kai mi sau o kare. Sau ke fongi se mangumela se nga ya. Amen. O si kai mi sau ngar kare. E ke le makala. E ke le wango e anga sau ngar kare. Amen.
Yang engo follow up or kadira la. Elle alo vidi asal kaka ke vidi ya. Amen. Ai se se lo la kaka ke vidi ya. Ser ngomela ke vidi ya. O mi alo oil pole. Ale fa mai ta tu sineses. Awe te pole. Give it all to Jesus. Ko umai lele. Hallelujah. Tau foi tau atua no mela la le tu. Ia e valau mai a chao ona utali e tuai le ia te oe. Ma u faali atu ia te oe o mea te tele ma le whainga tā. O mea ua e le loa. Vai ai. Pe a saudi file mule a le atua. Whai mai e lua kua umalo mamalama a lai pasi a kua le mele. A lai lua kua le mele ia oe. File mua le atua. Amen. Hallelujah. This is also part of your lifestyle. The Christian. Le ka kirisiango. Ave fo ngai me te talo. O se mea te fia ya. Hallelujah. Ta fai fon talo le sia so le fai fia o Malaysia na wo. Uma lo fon talo lo fai la breakfast it saya. O la fa tadi la breakfast. Ava ya tu fai fia o na wo. Malingi ya ona loi mata. Ele matu ona loi mata. Fai mai lo tala na wo ile fai fia. Wa ho tia lo Lotu ile tali ale tu na o mai a cha wan nei ta. Na tali ale tu na ba te. Ai te talo mai a cha u manonga. Te longa ke o mia kwa ka kalo mai wa. Ai te talo mai a cha o manonga. A o lo watua. I need an intimacy relationship with you. Every single moment of the day. Yaso umaulo soifu. Wata ila utamale Italia letu. Sei longa ke o mia fato Itali mai. Sei longa e o popoanga ya to e fato e vili mai. O le atua le na o le atua o le po. O le atua fo yo le au. He loves to have fellowship with you. E mana o ia o lona mana ongana, o mana ongana o le atua. E fia mafuta ia toa. A fia mai le atua e le angi malu mai o le matangi. Mafuta ma eva ma atama. E fia mafuta le atu. Si le atu le alofo le atu e atu o ina lo alofo i lista ngata. Hallelujah. Amen. A vea le te talo se vai ngolo. O lo wolanga i asa uma. Amen. Aua nei e tu ua i se lista ngata. Pe tu ua i se si me te popole ai. Tu ilu mo le tua. Tu ilu mo le tua. O ia e tali mai. O ia e tali mai lo manonga. A o le tali a le tua. O le file mu. Peace. Ai viali Australia, a le isi file mu ya joe. Awe te atu. Talo ile tua, au mai ile tua file mu. Na ya lula. That's the answer. O isi la sau tari ile isi file mu. Amen. Ai te taua ona ela ngona ina. Le file mu le tua. And that is the answer. Amen.
Al tali na. La tau sa ili apo la tali. Ya tau su apo la tali. Se le tali mai ale tu. Ale wa mai le tu file mu. Amen. Hallelujah. Avela tu first priority at joy. Tu ye me umba. Not the second. Awa ne ilonga lua le tu. That's your priority. Ku ile tu me umba. Amen. Ele kalia mai foi o ese answer machine pe avilia tu. Amen. Ele ese call center ale tu. Ele pisi foi le tu ele kali mai e tu. Ola al ko kele population ale la langi avala uma ile tu e kali ile tu. Amen. E kele vala o ever mai your call is important to us. Amen. Your call is for training purposes. There. Eke wala aua e tari ele atua. Ele e fo se faila kusi e karia oe. E kalia ele atua. Amen. Amen. A kuai mai, pe vave mai, e saua ele taimea ele atua. Ono sai. Ono sai. Wa ele ono sai, e oso male ma vovau falde sisi. Amen. E oso male fela si falde sisi. Alele o mai file mo le tu. That is the answer. O tali na. Nala na fa mai aua e te popole. Tu ile tua me uma. Ile te talo. Hallelujah. Yeah. Amen. Remember muri. O le file mo. Yana sufa lus fu man fitu. O te tu nati ate o tole manuia o lo manuia. O te avatu wai ate o tou. O te le avatu. Ia te o tou fa pe o na avatu ele la langi. O le manuia le sa wi msala o le fengen kuai. Amen fengen fo a lominga fo. A le upula sa ule ile fa bertania peace. Amen. Hallelujah. Le peace. La fanga mele. Amen. A tu fai tau la pe. O te tu na tu ya te o tau le file mu. Amen. Peace. Peace I leave with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives. Sole. A fetala ya tu le tua. O le anganga. No mai Yesu, I'll give you my peace. Ele faia se saunginga ka se faili ava mai walwa ku ngere peace. Le ai. Ke mi ai fetala ya Yesu. It's there. Ele se me fa kingo, o le me fa le anganga. O te avatu ia te oe le file mu. Mantua foi a tautala le upu e tau nuufu. Amen? Ava mai Yesu, I'll give you my peace. Nga voi awe. Ke le kau whakari po lam ke me o mari peace. E declare lo, walwaku iawe. E pronounce lo, walwaku iawe. E tautala atu lo, e fetalai atu lo Yesu, walwatu ia toe. Amen. Hallelujah. Na wa. Wa fa poko la uso. Ko ku Yesu ala fa poko la uso. O popole, o fe me ai ke we loa. E yu kaya la uso o Yesu. Ai te tu o to Yesu. Yo ne lus ful fa ibusun maliva. Wo le fia fio le wa ya solea o le vai sa pati. O puni tia fa to o le mea na poto ai le so. Ona o le fefe ya yuta ya. Wa mari watu Yesu wa tu te sonu
ona whetala ia tule o ia ia te i lātou, ia o tau manuia. O le peace la ngau a watu. I'll give you my peace. Peace be with you. Peace be with you. It declare law. That means it is you. Wa watu ia te oe le file mo. Hallelujah. Amen. Remele. Nau nahui le atua. Maua se rua taimi ma le atua. Ele fa pefa ka fa wa sa ule peace. Have an intimacy relationship with your God. Ole mana ongana le atua. Ole mana ongana le atua. E fia mafuta ia toe. E fia fellowship ia toe. Hallelujah. 24/7. Amen. E fia mafuta. Se ia watu ia te oe. Le file mu. Amen. A ia te oe le file mu. Man. Everything is simple. Simple as that. Ah. Hallelujah. Nau iai le file mu le tu. Awane e whatanga ina se si mea. Awane e whatanga ina lo mafofa. Awane e whatanga ina au langona. E whai decision. No. Mea ngale kupo le whaulawe. Ngau le file mu le mai le atua. Hallelujah. E sili akule file mule ngai lo menga ke mafau ye. Yo alwa ka mafau ngaka. Ai saule file mule. That is the answer. Ole talina. Ole file mu. Me la foi na le la inga. Nga fa pe me ka ko wiskai mi. Ele file mu ala ufaya. You can do it. Up to you. Emvayanga ifaya we. But le ufa me le upole tua. Fatali file mu le tua. Amen. Hallelujah. Se yo toi fai tau tua le mele. Ana fa uma tua ilo le. Hallelujah. Ai le ile fam ile meole ile upulenta tu foi tau nei e veso o tai ale ono ma le fitu alongola do not be anxious about anything but in everything by prayer and petition with thanksgiving present your request to God va melhor vai po fitu and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your mind in Christ Jesus. And the peace of God. E umalola ngai faya me lua ye lunga. Awal te pole tachalo. Fa tonga ma fa fetai. Saulo mo peace. Saulo mo fai upo fitu na fa mai and the peace of God. Amen. Hallelujah. Ya, ole upuna mo ta tu ne chaya. Hallelujah. O foi me wa luka man ne che. Te me ole la fa ye maftanga ainga te me ole. Ole fa unga ne cha sanga. Sa bala ainga sa fe mi sa I. Sa me tu putono ainga ai alu watu ma le peace le ole tu ai. Sono maftanga. Elangona e paia e le pisa le tu. Why? Because o upu wa esea. Wala to faia lo mavofau. Wala to faia lo ngona le tino. Au e le pisa le tu. Amen. May God bless you. O tu fa pe tu fo ne chaya. You will have the peace of Jesus Christ. Ia te o chou le file mu le o le atua.
e whaaua ua ilu whainga malanga i le nei tausanga. Toi ni nei vai aso, o man nei masina. Ai ai ate o tau le manuia lea. Ma le file mu leo lea tu. I le suafo Yesu. Amen. Amele toi ave sau pati le tuan nei tai au. Hallelujah. O lewa e whaafonga nei tai au le upo le tua. Wa whapena na lu tawina I tātou le file mu o le tua. Amene. E pia o tātou file mu mo ia ia. Amene. A upu ia tau whai ui o la apostolo na tusi ai le kale se Filipi. Ona ia il mafuanga. Amene. Il whai upo lima. Whai mai. Ia I loa lo o tauanga malu e tangata o malava. Aisea. Walata mai le li. Walata mai le li Filipi. Mea nā lena lu tau waita tau nei tai au. Au al popole I se mea tasi. Me mai awana I popole o tau se mea tasi. A ia whai loa o tau mana o uma I le atua. Amene. Te loa oe. A e popole. E mafua mai. E le o ta talo oe. E ala na e popole. E te le o vala au I le atua. E le whai mai la apostolo. A ia whai loa atu o tau mana o uma lava I le atua. I le whaatonga. I le ta talo whaatonga ma le whaafitai. Amene. A ona e vala au le atua. Ona o mai le atua ia te oil file mu. Amene. So se tangata lava ia le file mu o le atua. E te iloa ia le manuia o le atua. E te le iloa se file mu o le atua I se mea te latu lai ve vesi e tangata. O le tātou te iai se si o manga ma se soifuanga. Ua le iai se file mu mo I lava. Amene. O lea tau mawhai nei le lalo langi e tau mawhai e whapenana whai se file mu. I motu I atunu sae o lo whapenana tau mawhai e whai se file mu le vau Israelum Palestina. Tau mawhai tangata e whai le mea lea. A eu te tau ia te oe. E le ise file mu moni lava se I vanga nā le file mu mo I mai le tua. Amene. A eise ana tusi ai Paulo ia Filipi. A lea ne whai atu ua lata mai le li. Lena toi wha malosi ai, a wa atumu tangata il popole, a le mautonu tangata, ma whememe ai tangata. Ona la tau misia lea le aso leo leli. Amene, le whai mai a ia file mu o tau loto, il whai upo e fitu. Whai mai, o le file mu, o le upa whasamona I na whai mo le manuia. Whasamoe to ina whai mo le manuia. A whai mai la o whaapalangi o le peace. Mai ole manuia fo I mai le li. Mai le atua o loo sili lava I mea uma e manatu iai. E leo ina ai o tau loto. Ma o tau mawhau ia ke riso Yesu. Amene. O le file mu leo le atua e te tauna ia I tātou. O le file mu le nai leo ina ai lo mawhau. Leo ina ai lo loto. E ala ia ke riso Yesu. Wa ale leo ina tātou loto. Ia na o le vevesi ale me tupu. Ale tātou te vava ai mo mea tangata ai vivesi. Mafua mai whia. File mu. O le leheu se file mu. Le nai whia upua I ai me whetau wai tangata e mafua mai lava e leheu se file mu. Amene. E ka le sia le atua tātou tūla I man lei tai hao. Lea se mewa e whaafafonga I ai o lea se upu o lu I tauina I lau tangata. O leo whaapenana lu I tauina I tātou.
Ia iai le file mu leo le tua. Fai mai le upo le fata oto fai mai a sili o na leo ina. O lau loto I mea uma e te manatu iai. O wao ia tupu mai ai le amio. Amene. Fatanga le file mu o le tua I leo ai lau loto. Leo ina ai lau mafau. Wafo I fai unga ma mea tātou te anga iai neiva yasu. A mai le file mu leo le tua. Tātou te talo I le tua. Mai lona file mu e leo ina ai o tātou mafaufaunga. Wao I le fai ma mea o so fai ti apolo. Se lelo mafau lau fai unga fai, se foi me te o iai. Ma fai na leo lau loto ma lau mafutanga ma le tua. Amene. Ia fa penal ta pena lau loto sa uni lau tangata. Tali atu le upo le tua nei tai au. Ame te le fa aftai ai le tua se mena e fa fonga iai. Le upo na e fa penana e fa longo iai. Le fi le muo le tua. Le fa penana la ngaina mo tātou e fa penana leo lau ina ai ma taitaina ai. O tātou manatu mo tātou mafaufaunga I tonu ia Keriso Yesu. Leo ina I o tātou loto ina I tātou lolelei. Na tātou whai unga ma le mea tātou te whaia I le tua. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Whaaftai le tua. Whaaftai le tua I le upu. Whaaftai le tua I meua I whai loan nei tai au. Whapenana toi whawhangu mai I tātou. Ma toi whamanatu mai I tātou. O lata pere fio mai o le li. Au ai nei fa seina I tātou, ai nei fa poleina I tātou se mea tasi. Ai fa penana fa ilo atu I le tua mea umalava. O lo fa penana po pole ai o lo loto mo lo loto. Hallelujah, yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Father God. You know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. In worship you are my friend. Let's say ai nei tai au. Hallelujah. Lord, you know my mind and Yes thoughts. Jesus. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. Worship you are my friend. Let's say ai. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. Worship you are my friend. Worship you are my friend. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Leo lu tawina I tātou nei tai au. Tele taimi se e tātou whai unga ma tātou filfilinga o ne tele na whaile tātou mawhauwhaunga. Ma mea tātou te loto I ai au noa ma le file mu o le tua. Nei tai au I tātou te lio I tātou o tangata e whapenana a whaina. Ma popole I mea leo langa le nei. Ma tātou tu la fo I ai. Le file mu leo le tua e au na tātou whaava ai ai. E whaile ma leo I o tātou loto ma o tātou mawhauwhau. Nei tai au, e me tele whatai tai mai upo nei te talo le tua le tamaa. O whalongo I lau upu. O te talia ma le anganga wha maua Le moni o lau a fionga le tai au le nei. E
tele taimi se se ai mātou whai unga. E tele foi taimi mātou te whai ai mea mātou te loto iai. Yo mātou lava mā whauwhaunga. O mātou lava manatu. Malangona o le tino le nei. E au noa ma le whesota i atu. I le while mua o lo nganga pa ia. Le nei tai ao. O te whape atu. O au o tangata anga sala. I mea umalava. Ia u whai unga e whai. O te wala au ia te oe nei tai ao. Au mai le while mu moni leo lau a whio. E sili sili mea uma e manatu iai. E leo leo ina ai lo ma fau. Leo leo ina ai ma lo loto. Ina ia tonu lo tangata ia te o Yesu. Lei tai au. Angala lei mai. Fesosoni mai. Fa malo sia lo o langa te talo. Lo o langa sa ili. Lo langa mafuta atu ia te oe. Ina ia o langona pea lo filemu. I taimi uma lo o langa. Ta pena ai lo tangata. A wa lata lata lo to e fio mai Yesu. Ave lo sa pati le tua nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Lord, you know my heart. Lord, Yes, you Jesus. know my mind and Lord, you know Yes, Jesus. my life and all. I wanna be made whole again. In worship you are my friend. Worship you are my friend. Worship you are my friend. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Sauni le fa penana toi fa foi le vinga i le tuan le tai ao. Fa leo ia te ia le nganga le vinga mal fa tai. O malia lo loto i mele le o fai e ia mo oi mai tatou le tai ao. Le ao na tatou vala watu ia te ia fa la e le vinga. Si o ia le vinga le tai ao le nei. Ma toi fa foi ia te ia lo na lava vinga. Wa o ia te tau mo no me ia. Hallelujah, yes, Jesus. Si ia yo wow. Batu ya te ia lo na vinga. Hallelujah, yes, Father God. Yes, ia i mo lo nganga whaftai. Si ia yo wow ya te ia.
mātou pepese I lola lei. Mātou ala langa e video. Io he le tua. Hallelujah. Whaftai lo file mu yo mātou loto. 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 Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Father God. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Ioe le tua e pati o mātou lima ia te oe. Si atu ia te oe ma le alanga o le viinga. A wai le aise si atua e te tau maunu mea ia. Lei tai au o mātou tau nuu mai le whauina o le mātou Sauniga. O le nganga whaafatai le atua. Mātou te fo'i, mātou te iloa sa e iai whaatasi mai mātou. Mātou te talitonu sa iai lau file mu. Sa iai lau wanga le lei. Sa iai lau whaunga ma lau taitainga. Ile nei Sauniga le atua. Mātou whapea atu le tai au le lek. Whai le ma la ei ma vi ingo lau fio. E pale ai oe, la ei ai oe. Ofu ai oe le vi inga. O le wha manu ma le wha ne tanga i le tai au le lek. Mātou te whapea atu ili ta elo mātou loto. Mātou te talia ma le nganga whaafatei tele. Lou wheta lai mai i lei tai au. Le lei tai au te tū ai. I lungo nei pule la ai lalo le whau unga. Alo mātou ta mawha le nganga. O te whapea atu ai e tusa ma lau upule nei tai au. Ia pule lau file mu i lau e kale si. Ia leo ina ai o lātou loto mo lātou mawhau whau. Ia o le nei vai aso o lātou langona le file mule o lau fio. Ia iai le manuia o lau fio i lunga iai lātou. I ngā luenga whai ma tiuta whai. I lava singa ma fuafuanga o le nei vai aso. Ia lātou o ma le file mule ma le manuia ma ia te oi. O le tatalo iai lau puipuinga ma lau taitainga. Lau leonga ma lau taitainga iso se mea. Le soifua lau le lei ma le soifua mawa ma ia te oi. Lau wha malo longa wha au. Le soifua o o mātou ta māma tina mātutua. O lau au whai ngā luenga, le lo lau e ka le sia. Ti a kono a inga taitasi se i ho lava I whanau ma whanau iti. Ia iai le anga le lei leo lau fio lo mātou ta māma. Mātou tutu ai ma mātou manatua o mātou mātua le lei tai au. Mātou te talo iai lau taita inga, iai lau puipuinga, iai lau leo leonga. Fesoso ani a nganga pa ia I fuafuanga ma tiu te whai. E meise fo I o lama singa ma meu whapenana ma langa atu ai. Ia iai le anga le leo oelo mātou atua. Mātou te talo fo I toe Sauniga o si tina po sua fine ia mua. O si au auna sa mātou mafuta I nisi o taimi. Wa e vala au iai. Ia iai le anga le lei ma le file mua lau fio. Ia tangia lau mātango fie.
Ia langona le leo oe le atua. Ai mai se foi tape nanga uma o lona aso. Ia maua lunga I lo vi inga le atua. Mātou mana tua si o mātou ta mā apostolo nei tai ao. O la mātou te talo I lau pui puinga I lau leonga. Lau wha malo longa wha ua. Mātou te tūpei le wha tua mana tali tono. E le aso te toi wha fo isia I lono sa I fua lau le lei. Maua lono maa losi. E wha ua ua I lau wala au le atua. Se talo wha manuia lau au whai ngā luenga ngā lulua nei tai ao. Lau au auna sa tu lai lau upu le sunga ia Elia. Ia I pel wha tu munga ma le taita inga lo ngā paia. Fatupu tele vele ina pēla u whaunga I le upo le poto ma le upo le male malanga. Ia maua pēla ta mau a inga whale nganga. Au wale tu lai ai mo lau whina ngalo. Whamanuia le whale tua mana lofo alo. Ia iele anga le leo o e te maa. Whamanuia lau whai pese. Ti a kono, media team, power team. Wena ngā lulua le leitaya. Ia iele wanga le leita maa. Mātou te whoi ma le manuia o mātou lotu. Sa tātou iei whatasi le nei Sauniga. Le toi tu fatasi o mātou lima mātou whapeatu. Vi oe, lo mātou atua. Lo mātou a lima, lo mātou whaola. O le sa mātou wala au ma mātou tāpua ia I leitai au. Ala langa leo le ka le sia le atua. Amen. Si mai leo lo au, 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen. Ia, ia tōnai.